Давай наступное. Да, давай наступное что-нибудь такое, ну, нормальное, ну, четкое. Нормально. Четкое. А что вам надо нормально?